Hvað ætli hún að hvíla sig fyrir sauðburð? Þarf hún að hvíla sig fyrir sauðburð? Það var aðeins. Á. Herðu hauslausi vinnumaður, ég vil bara þakka þér fyrir hérna. Já, það var lítið, það var lítið, gaman að hitta þig. Já, takk svo fyrir leiðis, Unnur. Já, gaman að hitta þig. Hvernig það viltu annars ekki nefið? Jú, það var fínt. Er það fínt, já? Það var fínt. Þetta gott að fá sér annars nefið. Hérna er dósinn. Já, það gæði, það Það hæ ekki. Já, það er svo meira. Já, fáðu Helvíti fí. Takk. Já, takk svo fyrir leiðis, Unnur. Við sjáumst bara. Blessaður. Ég djöfullur ég heppi núna. Hitta hauslausa vinnumanninn. Já, ég farin heim og svo. Verið bless.